Speaker. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza na njuri yawe Ntugu ya Rwari ni bakinyite mbere ya Seneti ucokia ciuria iguru ria utumiri bwa mbeca cia mwaka wa 2020-2021. Na aria nandi ethirite akinyirua iguru ria utumiri bwa mbeca cia cibitari na Kaguru imwe kwa imwe iria ni kiuta tina watho. Akiaria ngavana uu nekite wirane ati nandi bakethira bakireka kwoyela mbeca baribari cia ugoti ndene ya kaunti ya Meru na utumira mitambo ya kinende kenda kweba ungumania kiri mbeca iu cia ugoti ndene ya kaunti ya Meru. Boniface Mwongera aina riboti ii. Gavana wa kaunti ya Meru Bikaira Mwangaza na ikinyithirie naro mbere ya kamiti ya seneti ya SIPA kwithirwa icokia biuria bia utumiri bwa mbeca bia mwaka jwa kithirikari 2019, mwaka jwa kithirikari 2020. Gavana Mwangaza amwe na njuri yo Iturani batongeretue CC o Kigina Monica Kathono ibateterere thirikari nthiru amwe kumukabira Gavana Kiraitu Murungi. Gavana. Mugaru na withire, ntuku ya narua, senators bathirire biuria biao bionthe mwanka muthia, nkuma na nkatho nacio cimucokaira Mwangaza na njuri nontu bwa kwibangania bubwega. For us, we've done a lot because out of the over 20 chief officers who were there before, I've managed only to have seven of them. That means we've reduced the number of chief officers from 20 something to seven. So we've taken a lot of big steps in reducing the wage bill. Na nontu o kiuria o kiuria, giti gukuruka ndagika 10, kimwaki kia marandu ja makuru ikio kiongerere. The ripple effect of these pending bills. This is money that is owed to people, young people, women, you know, people from your county. Endeavor to raise it from 150. 150 is not very, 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 very good people. 1.2 billion. 1.2 billion, okay. Yes. Then we had to put in place a task force to see the payables and the unpayables. Yes. And then the 700 were not payable. And then, So you remain with were payable, and then so far, we've paid 150 and balance 550. We are going to form another committee to do a second verification, Yes. especially because of the point Honorable Methu has said, because you find out there are no documentation, but the work was done. Either kuthirikiria mantu, Gavana Mwangaza narikithirie akethirwa akiarikithania nteto iji, aria akiama bamuthaithire atigire kuria muntu onthe uria witire ngugi ndene ya kaunti ya Meru. And if you don't clear those things properly, it's going to taint your image. Because these are the small people, youth, women, and others who maybe have supported you. We're going to pay everyone that has completed the job and that the job has been done well. We have no issues of who the contractor belongs to, because the few that we've paid belongs even to the earlier government, not even the second one, the first government. Kwa kagita gwa kagita nako, Bwana Charles Mwenda, uria kagitene gaka no gicigo kinene kaunti ya Meru, na uria kagitene ka thirikari ya Kiraitu Murungi ari mwerekithirio kina na bajeti, na akwithirwa agirwa kiri basine, nontu bwa matakari ja mbeca jiria bajukagia kagitene kau. Ngerekano ya akui, Mwenda naciithire gakonene wenka, akire kwerithia kiama, niki betikiritie Kaguru train, bethirwa betumira mung'ana jwa 70 jwa mbeca iria bethirwa bakiuthurania, o au o au, nontu acio bakwithirwa cigikwa kiri nchuku ya kaunti. Okay, it was before, it was 190. You have a copy. How long have you been serving in Meru? Yes, I was there, Chair, as the director of budget. When? Between when were you? Even that time, even the year in question. From 2013? Yes. Okay. Yeah. So, Chair, we were in breach. I agree on that. But subsequently, it was agreed we legislate for Kaguru to be independent. Point of order, Chair. Yes, please. Officer, have you listened to what you said? You were in breach. The statement ends there. In law, you can't add anything after that. Yes, I agree for that. So what you were doing was illegal. It was illegal. So leave it there. Buu buria nabu bungi, Gavana Mwangaza narikithirie na iria kiama akethirwa icokera na kwinga tukutho tunthe turia tutumira kuiya mbeca cia mwingi, araugire akethirwa itumira tekinoronji kuthithia nteto iji. In the next 2 months, we will be cashless. All the operations in Meru, that's a big step that we've taken. Concerning the 95 million, Waziri. Every service will be cashless in Meru. Absolutely, yes. Nkiripotera Ntoshoro TV Kuuma gikarone bia bunge king'inang'inene kinene kia Mshosho Nairobi, mbita Boniface Mongera.